nge-25 bavuke bapheke. Saqonda kule game ukutya kwabo lagusha nge-25 nge-27 bayahamba. Now nge-31st sizawubetheka. Ubuchule esibenzileyo Ndlovu nge-22 ndavuka ekuseni ndakhangela la makhwenkwe amabini asekhaya ndawutofa ezagusha. Nge-24 bemo dadewethu bajonge into yoba uzawuxhela igusha. Ndathi asikwazi ukuxhela igusha ngoba zitofile. Kuyabaluleka into yoba Mgcina ngelinye ixesha xa ufuna izinto zilunge usebenzise i-timing. Nge-28 bavuka ekuseni bemka. Xa sivuka ndivuswa esithi umama mandiyomenzela ikofu odadewethu bemkile. Ngathi benze kakuhle. Athi benze kakuhle. Inkabe yi-1 egusha siyithathe soyibeka apha next door sizayisebenzisa nge-31st. Kuyabaluleka Thamela into yoba ukuze izinto zingakuphosi uhlala ukhona emsini. Once futhi iprogram iqala ngo-4 sondela ngo-4 ukwenzela ubone into yoba kuza kwenzeka ntoni. Zandinikela ithuba longafuni uyeka ucula. Kodwa bhuti Sikhoma into endincedileyo xa ndibuye ekhaya sizawubheka everse 3. Ndisokoliswa lizipho. Andikwazi nokunxiba isihlangu. Athi umama ingwe wonke unganxibi nequza kwenzekani. Ndithi kuye andiyazi into kwelizipho kodwa into endibonayo liyamfica. Sinyuke ekhaya ndinjalo ndizongena apha eKapa. Ndifika apha ecaweni ndahlala kulaa ndawo ndinxiba iflops. Athi abantu abangasiqondi isigulo sam Mgqebenya kwathiwa hayi uqale yakho inkonzo wedwa ke ngoku unxiba iflops ecaweni. Abe ndiqonda uba le nto ndigulayo abayazi. Ugqiba uthi umama Mgqebenya kukho abantu abakwazi ukuxelela into ongayaziyo ngawe futhi bathethe bagqibe ngawe ibe isitya wena ngaphakathi. Kodwa ngenxa yoba xa ukunekwe njalo uthi kuyamchonga umntu oza kukhombela uncedweni. Yile nto ibangele into yoba sizokhangela abakhonzi basikhombe kugqirha. Uthi kum umama Mgqebenya abantwana bam bake banayo le ngxaki. Ukho ugqirha oseCase River onokunceda kweli simo. The reason shweme ndingekho emnqophisweni izipha likho ngenxeni yoba ndikhonjwe kugqirha. Ndilungiselela wena bhuti Sikhoma. Bathi abazalwane ngoku siphumile kwaRoom 7. Inkomo Mgcina ihlinziwe yaphekwa. Kuthiwa ngoku sondela njengenjoli uzokwaba izithele zibheke ebantwini. Kwenziwa loo nto mos ekhaya xa kuza kwabiwa inkomo. Akusuke kuphakame nabani aphaka imbiza. Kodwa iyaziwa injoli yekhaya ezawuphakama ithi esi sithele sibheke emabongweni. Ngoba kuke kwenzeka isimanga phaya elalini saphakela isithebe singamakhwenkwe kwinyama abantu abadala. Ingenzeki loo mpazamo uthi kanti uhleli kwicala lamakhwenkwe ungamfumani ugenza. 206 sibheke eVestry nabazalwane bhuti Sikhoma nobhuti Malgasi sicela nisijoyine eVestry. Yakhala kuwe Nkosi Baba.